Der Fine R.I.P. Adventskalender. Türchen 16. So, beim letschte Konzert is mir der Harry entgegekumme un hat er gefrogt, wo ich hiegeh. Hab ich gesagt, Harry, ich such de Sinn des Lebens. Un hat der Harry gemeint, ah, bring mir doch einfach en Schorle mit. In diesem Sinne, Schorle, Schorle het. Schorle, Duppegläser. Kaufen, denkt an Weihnachte. Ja, es ist halt auch wirklich schwer. Es ist schwer. So, Sinn des Lebens. Des Lebens. Komm, wir üben zu Pammer. So. Sinn des Lebens. Sinn des Sinn des Lebens. Lebens.